Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balas utaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Huwebes 2 ti mabilang idibulan ti Marso 2023 idanon ti ENR Online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasar mi apo di damdamag ngayon manen pagsasaritaan, pagsisinukatan, tikapan panunutan. Prangkisa di traditional jeepneys, enya tiddug manen ti Land Transportation Franchising Regulatory Board, ti effect no panakausar di nga prangkisa agingga ti agtapos ti agdama nga tawen ha. Medyo parang naalarma tibiyang ti LTFRB kadetoy naipasaapo wenno inawen di transport groups nga parang yuswatda gagayem ken kabsat iti tigil pasada wenno makalawas nga strike babaen ti sanda nga iruruar tapno agpasada gagayem ken kabsat Okay, dito yung official calendar of activities ti barangay ken SK election na po na iparwaren babayan iti Commission on Elections. By July, mabalinsan na po ti agipila. Dagiti kandidato iti Certificate of Candidacy da. Okay, iti sabaling nga bangir, dagiti damdamaga po, nga inteto pa'y pagsasaritaan. Inne magasot nga senior police officers nga adalen apo deti nabukel nga 5-man advisory group kalpasan apo nga ada deti na submitir nga courtesy resignation digitoy gagiyem ken kabsat ni Presidente Bongbong Marcos impasigurado na ti hustisya idi napapatay nga estudyante ijay Adamson University rumrumar hazing deti salisig hazing gagiyem ken kabsat in line iti detoy ada kanupiton nga person of interest nga igem ti biyang ti Philippine National Police gagayem ken kabsat deto issue may panggep ti modernization ti jeepney kakabsat ken gagayem ni Presidente Marcos nagtalineda po dito takder na nga kasapulan nga talaga apo ti jeepney modernization dito'y pagilyantay nga Pilipinas. Ken padaanan nyo, digiti agnanay da po di California, Estados Unidos, ibilang da na po nga abnormal, ti mapaspasamak nga klima, ada dito parte na po subra kano apo ti snow, damit dito parte na di California, subra, ti tudo. Makainuman tayo apo, ti may sa kaprobinsyaan tayo, from Batak City, ni Ma'am Perla Garnase ulit, ang agnanay da po ijay California. Dagitoy, ken sa balipay, tampok para iti may isang oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijayadan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan.
DJ kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina DJ airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-mist ko igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy po ti programa tayo Damdamag ni Berto. Itidete yung daway po, live, exclusive, direktamente po manipo di California, Estados Unidos. Makain naman tayo ni Ma'am Perla Garnase ulit from Batak City. Gagiyem kamsat inline po kaditi adu di kiti mamating agsubsubran po ti snow ken tudo ti nagduduma nga paset iti California ken sabsabaling diso po ija Estados Unidos. Ma'am, naimbag nga oras mo, naimbag nga rabiyo dita California, alas 12 pasado tayon dito ila probinsya ti Ilocos Norte ken Cebu Bukidnon pa Pilipinas. Kumusta deti agtultuloy nga kaadu ti isno ken tudo dita California, Ma'am Perla? Umuna-unay kablaawang kay man amin dita Ilocos Norte aglalang nang runay jay Batak. Alas 8 mi dito itata ti California ket agpaypayso data unam Robert nga nakaro ti panagisno na dito California lalo ije northern part ken ije southern part. Ije Big Bear kasta unay ti panagtudo na pala ti yellow kano makitam dagiti in forward cooking ka nga pictures. Yes, ma'am. Dagiti balbalay na kaluban ti tuktok da iti snow dagiti kotse no adar tay nagbukol-bukol nga nakita yo kada video kotse dagi jay nga nabungon ti ice haan nga makapagna ti lugan no or arigan ada dagiti lugar nga enclosed datahan na makapagna dagiti lugan. Jay Northern California jay mapan ijay Lake Tahoe day tamot kastamot lati mapaspasamak napuskol ti yelo marigatan dagiti lugan dagiti addala ang chain na ti talaga nga tiligay na ti talaga nga makapagna. Dito yung ayan may ito'y center valley nagtudo mo't iti hail dagiti daduma nga lugar ditoy ke nag-snow pa dito karkar dayo tahaan agis-snow dito valley namita nga tawon talaga nga ada nakapadas iti Santa Clarita nagtudo ti snow kano ijay ken hail ko na ti balasang ko ti iti balay na so talaga sa Bali ti tiyempo na ito dito California i-compare ti napalpalabas sa tawon. Okay. So ma'am, so ana digiti akang runaan nya apektado nga sektor, especially dita busy ti tao nga rumwar para iti trabaho, although adda ti luglugan, halos ti so amin na dalugan na dita, but DJ sitwasyon digiti kalsada, tubeng kadi iti panag-transport, panagbiyahe ti tao ita dita California, Ma'am Perla? When dagiti maafektaran nga talaga handa nga makarwar bilinda kahang kay rumrumwar nuhana nasisita ata adu dagiti naklusan nga kalkalsada na handa nga makapagna dagiti tattao nga madamo dagiti agenjoy nga mapan ijay dadatay ko nada nga
Narayayo, nag-slide da. Ijay ice, maguston da mo dayjay. Ngumno pa nagbiyahe, ang kalarom-romwaran, wahana na sisita. Talaga, ma-stuck ka tadalan. Okay. Di ba, ada digiti reports nga talaga nga ipasnek ti gobyerno ti mang clearing operations kaditi kalsada. Gapu ti kastoy nga sitwasyon haan nya maawanan ti resources or equipment nga usarin ti gobyerno para iti clearing kaditi kalsada, Ma'am Perla. Ada talaga nga dati kwa, aksaranda nga luga nga, kumbaga, kasla ko mabuldoser, nagtayan-tayo, o darati pagkaod dati kwa, pagiduronda, ipanda ijay kwa, ijay side, tapno makliran ti kalsada, so magsumbangir nga side, namlang bantay dagi esno nga naurnong, adara iti agi kwa, agi pugaw, asla ada kumakwa nga ipugaw na ijay sides, damot agi durduron nga kwa, nga machine. Kasi kasta nga talaga ti kwa, very busy dagiti nga machines na mausar ko, bilibak magkadagiti talaga nga kwa agas pag clearing clear natatao ta talaga nga makitam ti kwa damot sakripisyo da kanu awan dayjay awan makapagnalugan. Oh, okay. Okay. So kumusta digiti pagtrabahuan na ada ka di pa nagislo ti trabaho nga kadagiti nga gundaway gapu iti deti nga sitwasyon na dita California, Ma'am Perla? Diyak lamon nok ada dapay sumsumrek kadagiti nga lugar. Ngamno dito ayan mi, continuous lata ti trabaho tahamot na talaga nga agis-is no ito ayan mi nga lugar. So nga, di siguro ata ko nakon, narigat lang nga rumar ata, dumot tinablakan ng kalkalsada, kin tuloy-tuloy ti isno nga talaga nga napigsa. Siguro handa nga makapagtrabaho, di Big Bear, di Lake Tahoe, iso matya da nga kuha, makikita mi ta TV, na kuha, agtudtudo ti isno nga talaga. Ngam ito ayan mi ti Valley, ti baka Central, hangkam unay nga apektado. Okay. Sumsumrat lang po yung tao. Yes, ma'am. Okay. Pagka yung hail, frozen rain na talaga nga agtinag nga ice, yung did you hail, Ma'am Perla? Nag-cute nga ron na buyaan. Okay. Minsan nag-hail ito garden, may kati martarayak na pa naglagto-lagto. Nakayayat na kita na agtunag nga ice nga nagbubukol, square. Okay. Okay, ada ka di pakaamo or anyaman nya pakaamo ti biang ti Weather Bureau dita California or ti Sibubukel nga Amerikano, how long pa nga ma-experience siya digito nga lugar ti kastoy nga sitwasyon na apo ulit? Ada warning weather forecast kunada ta TV. No kwa kin adarate kwa ag warning dati cellphone mi. Agda warning kada kami nga do not go out kunada napigsa ti ko ditoy ti snow ag landslide anadajay ag ko ti ano titawag da kadayjayon no kwan uray pa no dagiti danom nga mapuno ti kalsada iso ada warning agunit cellphone mi. Okay. But awan pa ti forecast no how long pa nga ma-experience siya digito nga lugar or parte ti Amerika ti kastoy nga sitwasyon ti weather, Ma'am Perla? Hangkomot unay ngamin nga buybuyaan na ta weather forecast. No iti ayan mi ta nagbayag idi last week talaga tuloy-tuloy ti tudo kunada mat agsardeng kano itatangal daw hopefully awan ton ti tudo tuloy-tuloy itudo jay siguro kwa dagay bambantay tuloy-tuloy lata ata naglamin mat ngamin no nagtudon asahan mo ada snow kasi ngamin dit kuno kasano ag snow nagtudon ada snow. Okay, ako so 24 hours diretso agtudo agisno lata kada kita nga lugar, Ma'am Perla? Tuloy-tuloy kanyada. No kuha. Okay. Iso nga maurnong nga rod. No makitam gi tok-tok ti balay ket apo nagdagsunsan kung kuno makikita ta na matanga kam mismo idinapan kam Lake Tahoe.
Di nagpa-share kami. Napuno ti isno di balay daw ko nakakasano pa itatanga malunag dayta kung kunak. So nga aging gana nga tangahana aginit. Awan tuloy-tuloy lata aglalukot na kalamlamin mo. Pero bareng nagsardang ti tudon tapno sardang tumot ti isno. Okay. What about iti biyang ti salunat health? Dagiti apektado or perming apektado nga lugar iti kasnoy. Kumusta ti salunat? Awang ka diri ti sakit nga parnuayen, diti nga abnormal nga tiyempo idita California, sumagmano pa sa ti California, Ma'am Perla? Awamot unay ti mga kuta TV. No kwa de jalang ang nakwada at atay ko na ako nag-enjoy da pa yung mapan ko nang nangruna dagiti hanpay nga talaga nga makakit-kita ti isno pas kumakada kami talaga nga ingkam gagaraon nga pandalunan ti isno so awam mo unay ti magkakaskasta nga sakit. Okay. So kadigito yung al daw talagang ti problema transportation, temperature, what about supply ti commodities? Kadigito yung apektado nga lugar, ma'am. Ada nangag ko ta TV adya ka mo no itatayo no idi kalma na kunada nga kuan ka po ta di da makaruar ti kunada nga ada shortage. Ti supply kada di balbalay di ta tao. Nangag ko ta TV ko dayay. So, siyempre, handa mo ito makarwar nung awanti kwada, awanti naurnong awanti ko di pantrida. At nabayag basit namin dahil ito yun, snow. Adda man na bulan, ma'am. Adda man na bulan. Nga kasi di paspasa rin. Di kiti luglugar. Sumag mo lugar. Dati February. Okay. Diyak lang mo ano pa nga nang rugi. Dati February, ti talaga nga piksa na. Okay. Base iti kaaddayo dita tinumano atawen na maibilang ka di nga dito iti kagagrabyanen nga sitwasyon kasi dito ti sasawen di iti sabsabali nga makasarsarita tayo ang adda dita California, Ma'am Perla. Haman datat mga kuta oray siya observation ko ito nang pinakagrabe talaga no apay nga kastoy muton dati kung kunada nga climate change siguro. Apay nga agis no nga pay sungam dati la ang kumamot regular ko mga isno ngam itatakot apay mo nga tuloy nagado kakaasi dagita ag ikat ti isno ag dapat dati ko nga dati ag tirtir jay lugan guyudon ti sa baling lugan kasi tinapasamak at ado mo nga dagitay awanti ko ana dati chain, uray adat chain, lumaan nga napiksa nga chain. Narigat. So, agigin, guyudon ta rin pa. May lumlum, maluglugan. Okay. What about di kiti kabambantayan to include taaw, di kiti nabiyag, iti kabambantayan ken taaw, awan ti monitor, no adda fiskil or anyaman nya nabiyag ka di kiti kabambantayan na Ma'am Perla. Ay, dati hangkupin nga nakastaan tao makita dita malaksit iji Ohio nga kunada nga yan dati train na derail di iti antidakkel nga problema ita dati Amerika. Okay. Na affected da kada pollution ada kadi ipapaay ti gobyerno nga ayuda kada kitay apektado unayen iti dito nga sitwasyon dita Amerika, especially California, ma'am. Ada mat regular nga ayuda nga maitud kada kitay tattao dagitay seniors society. Ada talagang aduti talaga nga ayuda ingka lang ag pick up kada di na iranta nga pan mo pag pick upan adala lugan mo ingka makipila ije pila antilugan nabuslon ti makan Okay. no na talaga nga kasi mabalin mo ti in a week ada mabalin mo ti mapantitallo nga locations kasi diyan ken maibarwara gawag di nga luglugar kasi dati California ti amok nga kasjay iti southern at ti amok lang jak amo iti northern ngam iti southern talagang adu ti ito ti gobyerno ti Southern California nga ayuda. Okay, no pay California ko natin may isa kadigiti tanyag nga lugar but sigun kadigiti segun kadigiti
makasarsarita tayo, adumet di kita may bagbaga nga homeless dita. So kasanot biag datatta, takas to iti sitwasyon ti California, ma'am, especially di kita totally affected, nakarong na apektaran ni kasto yung sitwasyon. Kakaasida nga talaga. At tent mo lagi pagyananda. Tent nga dahil naka-ingpis, kakaasida nga pay-peso. Nga dagitay adumot ti kung kunangan mang mangko kadumot imprepare da nga papananda dagiti dadtumak sa kumaka dagitay veterans ko maaya nga adamot ito tigi gobyerno papananda nga kayat damot kanut agyan iti kalkalsada kaysa da mapanday ta siyempre ada roles nga suruton da ita kalsada biag dalat ti free dalat nga agaramit ti kayat da ngem kinagpeso na nakakaasida. Okay. Digiti nga homeless, Ma'am Perla, are they Americans or foreigner? Ada di karaman nya kadaraan nga Filipino kada gito. Adamot nga ti makitkitak sa balit ili na. Na ko. Malaksid ijay ko malaksid ijay San Francisco ta perme matikin anador San Francisco ijay San Jose ijay Oakland ay permiti ko dita permiti nakadado nga homeless dita so kung kunami kat anaya tararamidan ni Nancy Pelosi kung kunami taili na deta nagaduti kastak ipawitang kanto kadagiti pictures dagiti ko dagiti kakasti nakakaasida handamit nga handamit nga digiti problema isudat sa syudad just lang magtakaw or criminal ma'am digiti nga homeless awan met hamman sa kadun sa mo ti kasina ko nga aramidan da ata siyempre awang magkananda no handa nga maikanti ayuda. Dapat na minsan na napanak ti isturkot simreklat tayo homeless na nagibulsa-bulsan. Awang maarami jay istor ta iparit mo ti gobyerno nga sagidom ida. Hana makaputi jay polis. Okay, ma'am, maraming salamat po. Itindid yung agundaway. Ang makainuman da kayo, mainformaran tayo, digiti agbuybuya ka datayo, siknan ka dita maibilang abnormal nga sitwasyon ti klima dita ayan yung estado California. No, digiti kahit yung mensahe ka diti ka probinsya ante dito Ilocos Norte, especially ka diti grupo yung ma'am. Please go ahead po. Go ahead, Ma'am Perla. Okay. Sapay kumati apo, tagnanayon tayo nga nasalon tagraman aglalo dito Ilocos Norte. Maragsakan na kamang buybuya tayo napasamak nga niya tanok. Ano din? Tanok. Ilocano ko na sa nakaway-mayat. Iso nga kung napintas tinagbanagan ti piili tayo itata. Gapo iti sa agdama nga gobyerno Pilipinas ko sapay ko mati apo adapay nga sumaya at iili tayo nga Pilipinas kumusta amin nga taga MMS yo gite kakadwak dita nga dati kumusta kay amin dita uremot na kayo nga awang kagamta bombo radyo na yan sa balit ikas tamon. Okay. Well, ma'am, okay. Okay, ma'am, once again, thank you very much, Ma'am Perla. Maraming salamat po. Welcome, Robert. Okay, ma'am. Stay safe, Ma'am Perla. Okay, di po ni Mrs. Perla Garnase ulit from Batak City. Gagiyim kay Absat, nga magnanay da po California. Dito yung sitwasyon, dito nakasarsarita tayo, nga talagang dito iti kagagrabyanen, sipo dadaak dito, dito iti kagagrabyanen, nga panagisno, panagtudo, hail, no kunada, dito parang yelo, nga tudo, gagiyim kamsat, frozen rain, gigiyim ken kamsat di ba no adda kasta ng papasamak dito probinsya tayo ng Ilocos Norte parang kakaiba adu dito maragsakan excited kasi namin di ko na ni Ma'am Perla nga adu peke dito tao nga kahit da mapandanunen tiyan di kita agis isno nga lugar gaputa di da pe nakakita isno gigiyim ken kamsat but amuyo dakkel apo ti epekto na idinaldaw-aldaw nga panagbiag di tao kita nyo no ditoy
pros ko na no ka, ije Baguio City, maperdi di kita natengda apo, di kita mulmula da, to include di kita paggardenan da flowers, vegetables, kakabsat keng gigayam. Uri lamit da tayo, sobra lang apo ti panagbaba, hampeng agis no agbaba lang nalaing nga po ti temperatura, adot apektadon, bawang, lasuna, kada sabsabali pa nga klase ti mula iti kataltalunan, agsubrat ti tudo, kas jamet, kakabsat keng gigayam. But amuyo, baknang apo ti Estados Unidos, no datay ti pakapasamakan na ti kasda, sigurado, bisin, gagiyim keng kabsat, panagsakit, ti ano tayo, agbalin nga sagrapen tayo apo no kastoy, ti agbalin nga sitwasyon tayo iti pagilyan nga Pilipinas, o agasem deta late part of 2022 adda kakastan, aging gana ita kadadaksan na po kano kagagrabyan deti na panabulan ti Pebrero, aging gaita tatim mapugtayo na po ti bulan ti Marso, ijay California, ijay Estados Unidos, so magmano paset ti Estados Unidos, but in Hawaii, good weather, kunada po ti Hawaii, kakabsat ken gigiem, bet hante apo nga maikat, nga ti California, adu ti Filipino dita, kakabsat, adu pa di kita homeless, nga kunada, di kita agnanay dlatan niya tayo igid takal kalsada, bangketa kung natin kuma dito pagilya na Pilipinas, especially San Francisco, nga kas na i-mention ni Ma'am Perla, gagiyem ken kabsat, na muna ta hamugayab basta-basta sa giden nida, nakasla dito nga, at dala di kita at kurkurang na, agbuka-bukaw, dangranda ti uray lang perming mablak-blak ayan, karawa, ijayhaan, even the police, handa mabali na po nga, arestaren or tiliwan nida or dangran nida, gaputa adda ti linteg ti Estados Unidos nga mang proteher kada gito nga mabalin nga sika nga mangdangran sika ti mapabalod sika ti makaswan iti korte gagayem ken kabsat so DJ apo ti agdama nga sitwasyon ijay California nga ibilang ti ado aglalo di kiti kadaraan tay nga Filipino nga agnana eden sa jaya nga saan nga kalkala ti epekto na kadakwada daytoy ti kagagrabyanen nga napasaranda apo nga panagisno panagtudo panagtinag ti hail iti nasao lugar. Okay, idasarte ito apo di sabsabali pa damdamag hindi pagsasaritaan ngayon tayo pagyamanan di sumaganad. Thank you very much kani Mr. Victorino Pascua, manipod dito Honolulu, Hawaii. Thank you very much Dr. Alan Thailand, the St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No adarikrik na inyo ti Baguio, kahit yun nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company, itinababa na yung kalintigan na presyo. Gagayim ka absat, manipod pa nakaplano, haging gana ti malpas, ti kayat yung ipasdek ka, adadda po ti TMT Construction Company. Kukwa ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho Ijay Marcos. Thank you very much Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. Adan meta po karirag kakalaing aircon technicians tapno urnusen da po ti problema ti aircon ti lugan nyo. Maraming salamat Cherilyn's Crispy Chicharon. Tinaima sa Chicharon, narasi, gagayem kay kabsata, magana nga po di ground floor, ti San Nicolas Public Market, ada diti pwesto da po, diti cook meat siya sa pulin nyo po diti pwesto, ti Cherilyn's Crispy Chicharon, gagayem kay kabsat. Kukwakin matmatunan da Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipo da po di Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, June Floor Apartment. Manipo na po di Barangay 50 Butong, dito Siyudad Tilawag. Dayain na po ti Administration Building, ti Northwestern University. Babaeng ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr., ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ken thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Maraming salamat. Iti biyang ti Blue House Beach Resort. Blue House Beach Resort na po, isuswat na po diti dakkel nga promo. Amin nga mapan. Agukupar, agupa po kariri cottages ti Blue House Beach Resort. Entitled kayo po nga magipartisipar iti promo bonanza. Blue House Beach Resort promo bonanza. Nang rugi di kalman.
amin-amin na mapanijay, gagayem keng kabsat, nga agokupara, agakupar, kunak, lawlawagan tayo, may kanda amin na po iti coupons, nga pilapan da, ket mailibot diti stab ka di tambyulo, ken maangay apo di kitay draws. Ada weekly draw, iti kada weekly draw, kada lawas gagayem keng kabsat, ada mga bak iti imported canned goods. First prize, second prize, and third prize, imported canned goods ti atiwen nyo. Idinto nga the consolation prizes. Nga atiwen nyo apo ket 200 pesos sa nga pulo. Digitoy nga mabunot. Gagayem ken na kakabsat. Iti mid-draw, adanto draw apo iti katingaan deti nga kasi manipod Marso aging ganat ti Mayo detoy. So 3 months. Gagayem ken kakabsat. Adanto maangay nga mid-draw. Diti cash prizes nga atiwen nyo. Gagayem ken kakabsat. 5,000 first prize. 3,000 second prize, 1,000 pesos ti third prize. Plus, consolation prizes apo. Adanto pa'y may uswat nga ditay parlor games, kasti tag-ubwar, gagayem keng kakabsat, taray, beach volleyball, drinking soft drinks, drinking beer. Gagayem, kastantuman na po ti grand draw. Iti maudin nga lawas para iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dadakkel apo ti agur-ure pa premyo. First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Ken adu nga consolation prizes nga ited kada kayo, da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay,
Okay, tuloy-tuloy. Talo po lugitin naman na minuto sa ating tinapalabas. Kalpasan, ti oras tayo nga alas 12. Ididete nga aldaw, iti Huwebes, petsado sa di bulan ti Marso 2023. Idi kalman, napagsasaritaan tayo apo diti transport strike wenno tigil pasada. Ti sumagmamano apo nga asosasyon dagiti pampasada nga jeep gagayem ken kaabsat even the president at apela na apo kaditi operators and drivers digito nga luglugan nga sanda nga ituloy tinasao nga transport strike adut maalarma even residente gagayem ken kaabsat surat tapo adadeti nagbalin nga kambyo kimmambyo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ginga kano apo ti agtapos ti tawen ti validity digiti franchise digiti nga pampasada nga lugan digiti jeepneys gigiyem ken kabsat balbali yung inya tidog ti Land Transportation and Franchising and Regulatory Board ti prangkisa digiti traditional jeepney aging gana apo ti Disyembre 31 idagdama tawen so by January 1st, 2024, awanton gagayem kabsat. Dahil ticket na konfirmaran, babengkin ni LTFRB Chairman Chupilo Guadis III, kalpasan ti panag tatarip nung di kitoy wenno pa nakitarip nung da kaduduma nga transport group iti detoy nga aldaw gagayem ken kamsat di ba ada di kitoy pa proposals ang masapol ti meeting gagayem kamsat even the Senate gagayem imunan nga nagpangta po ti transport group ti panang yuswat da po tinaindaklan nationwide protest gigiyem ken kaabsat babaen ti saan da nga panagpasada wenno tigil pasada gigiyem ken kaabsat nga detiket mabalin nga pakaapektaran ti adori ni bribo nga tattao especially kadiri dadakkel nga syudad digiti sentro apo ti negosyo just like Metro Manila ken sabsabali pay apo di ba idi kalman na remor nga report nga digiti tattao sagsagana da gapoy apo iti deti nasaong transport strike wenno tigil pasada sigon met iti Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chupilo Guadis III kalikagom wenno kalikagom ti nasaong ahensya nga may kanti gundaway digiti drivers ken operators nga makipartisipar kadi wenno makipag-miyembro kadiri kooperatiba wenno korporasyon para iti Public Utility Vehicle Modernization Program ti gobyerno nga daytoy met ket tapno maamuan ti nagsuduma nga transport group nga silulukat ti ahensya nga makitinulong kadakwada gagayem kabsat kasangwanan apo pay nga yuswat da daytoy nga transport strike kabayatan na adda iti sumurok kumurang 61% kadagiti jeepney drivers ken 72% kadagiti UB Express drivers ti manamnama wenno namnamaen ti ahensya nga mangsurot iti modernization program idagdama isagsaganan ti ahensya digiti kabarbaro apo nga memorandum circular gapo pay laeng apo iti panagbaliw ti petsa wenno naited nga kaatidog gundaway para kaditay prangkisa ti jeep gagayem ken kamsat so kayat nasa wen haanen nga matuloy apo diti June 30 nga maudi nga panagpasada digitay traditional jeepney gagayem ken kaabsat gaputa agingga digituyen apo iti Disyembre 31 so diti amo no anat agbalin niya addang digiti jeepneys jeepney operators and drivers no DJ meeting da kasi on site ti ano dito nilang LTFRB ti rumrumar apo ti takder na gagayem ken kamsat so nga diti amo no anat ti plano da gagayem ken kamsat no ituloy da pay wenno saan detoy panagprotestada wenno panang kontrada apo wenno panang ngisarding da iti panagpasada gagayem ken kamsat so nga urayen tayo na anya ti agbalin apo nga sungbat da iti biyang ti transportasyon kakabsat kay gagayem mainaig iti detoy nga singasing wenno panang yatiddog apo ti biyang ti LTFRB kadetoy
detoy prangkisa da hinggana ti agtapos detoy nga tawen gagiyem ken kamsat ya. Di ba even ni Apo Presidente ket adda apelana gagiyem ken kamsat nga nuwen ken mabalin ket saan nga aramiden digito nga jeepney operators and drivers dito nga transport strike. So even the President maalarma iti mabalin nga dakkel nga epekto na Apo iti biyang ti publiko. Ya. Nupay adda ti kastoy nga imunonan nga apela ti Presidente iti biyang iti transport groups nga mangyuswat Apo kumakada iti transport strike mangrugin to no asais Lunes to ito sa isa po di ba Lunes din yan Lunes gagiyem kay kabsat nga isuda saan da ko mga ituloy nupay kasta saan niya nagbaliw Apo ti takder ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Patyen ti Presidente nga kasapulan niya talaga nga may patungpal ti Public Utility Vehicle Modernization Program ti gobyerno ngem rumbeng nga maaddaan ti adu nga panagda-dialogue saritaan kadi stakeholder detoy particular ti grupo dagiti jeepney drivers. Ita ada di issue ti modernization kuna ti Presidente iti panagkunak kunana kasapulan niya maaramid ti data nga modernisasyon ngem adalen niya na imbag saan no adda digiti saan niya napintas nga parte Apo ti implementasyon ti modernisasyon segon ken ni Marcos. Kunapay ti Pangulo nga husto laeng nga maaramid ti natalged nga sitwasyon ti publiko kadagiti luglugan segon Apo iti Presidente. Punto Apo ti Presidente nga rumbeng nga makita nga nasayaat ti timetable no kaano nga ipatungpal tayo Apo ti electric vehicles gagiyem ken kamsat di Apo ti takder ti biyang ti Presidente nga masapul nga adda ti modernisasyon ngem makita no kabalinanen dagiti maseknan drivers operators ken sabsabalipay. Impasigurado ni Marcos iti transport groups iti Public Utility Vehicle Modernization Program ti gobyerno nga saan niya agbalin nga nayon nga padagsen detoy kadagiti operadores kastamet den digiti agiturturong kadagiti nga lugan. Mas napimpindas pa di jay makita nga mapaluom nga naimbag gagiyem kay kabsat santo mapuros kasla prutas patangkenam nga naimbag samon to purusen tapno napintas ti panakaluom na gayem dito chairman haputi ti biyang ti Department of Transportation kun anay di kalman ali nga nakasagana kano Apo nga mangyendursar kadagiti drivers iti biyang ti TESDA tapno mapanda agadal training agadal kadagiti courses nga ufer ti TESDA tapnon ti kasta adda ti alternatibo wenno sindadaan nga pagsapulan da wenno pagtrabahuan da no kas pagarigan. Okay, no nakaradwar ka kas pagarigan ti anyaman na kurso from TESDA ada ka di assurance ti sekretaryo Apo ti Department of Transportation nga maiserrek na ida inyarig ko nga rudeta Apo nga nagbalin nga Jaya ti sekretaryo kadigitay agnanaed ti may nga lugar nga ada ko pasdek day jay ada ko maaramid nga proyekto ket mapatalaw da gagiyem ken kabsat mapatalaw da ket i-relocate ida ni gobyerno no da dumaon pa relocation basta pagtalawin dalat ta ida i-relocate ida ni gobyerno ti ayan na nga pagdaksan no i-relocate mo ida ayan na iti pagsapulan da ayan na iti serkanda ayan na pamataudan parang ganon gigiyem ken kabsat iselsel mo ida ta TESDA siyempre ni TESDA kuati gobyerno deta gigiyem ken kabsat programat gobyerno deta na create deta gaputa kayat da Apo nga lumaing digiti Filipinos ngem still agbalbalin pala nga problema Apo ti panangyempleom ore graduado ka TESDA ore graduado ka pa iti universidad kada kolehiyo problema gigiyem ken kabsat no isa dinot pangiselselam kadagiti graduado di ba nagado ti graduates nurse teachers ken sabsabali pa nga kurso from the universities and colleges gigiyem ken kamsat gadagito ket agtinagda Apo nga babaonen or OFWs mapandi ti balas yu tao gapu taawan ti mga kumudar kadakwada ditoy so parang ganun din
degdegam laing ti problema ti unemployment no iraman mo pa ti pinulpullo ribo nga jeepney operators, drivers nga awanton ti pamastrikan da gaputa i-face out mo ida when no isarding mo ti panakay-renew di prangkisa da gagayem keng kaamsat. So parang hindi akma nga proposal coming from the Transportation Secretary nga isulsil mo ida yan ta test da tapno ag training da ket addan to pagsapulan dan nga saan na iti panagmaneho gaputa di da makakop up, di da maalyanaran, di da makabalinan, DJ dakkel nga gastos para iti modernisasyon gagayem kay kaamsat. Yan po yung mali no para kanyak kakabsat kay gagayem. So ana ti plano apo ti tatta di ada ti biyang ti transportasyon gaputa inya tidog ni LTFRB deti panakausar da kadi prangkisa da aging gana apo ti Disyembre 31 idi dayto nga tawen into 2024 first day of 2024 awanton makitam nga di kita ito amin modern na jeepneys nga agpasadan ti makitam iti kalkalsada gagayem keng kamsat. So nga medyo narigat sa akin di nga sitwasyon dito apo ni Diputado Joey Salceda tawen pa ikunana uray itdem pa yaging gana ti agtapos ti 2023 saan pay nga umanay tapnon ti kasta may adjust ti tunggal mesa especially drivers and operators DJ sitwasyon ken kadakkel ti kasapulan da nga pundo when no kantidad tapno maka-avail da apo ti kakasta ti kangina na nga lugan gagayem kamsat DJ apo ti punto ti maysa kadagiti tanyag ammo itintero apagilyan nga ekonomista nga diputado iti segundo distrito ti Albay nga ni Joey Salceda. Ada dito impila ni Salceda nga resolution coming lower house tapnon di kasta kontraen na po dito June 30 nga imununan nga inrakurak ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga maudi nga panagpasada dagiti lugan nga traditional jeepney kadagiti kalkalsada itintero apagilyan nga Pilipinas. Dagiti lain masarsarita tayo apo nga drivers ken operators dito kita reklamo dan kakabsat ken gigayem. So nukitan tayo kimmambyo apo dito nga ahensyas ti gobyerno especially LTFRB gapu pay laing apo kadito pangtamit apo ti transport sector nga yuswat da po dito na indaklan nga tignay protesta dito tigil pasada gagayem kamsat. The Senate adu nga senador apo dito nang ibaga nga ipuspon ti biyang ti LTFRB DJ face out panaka-face out digitay traditional jeepney. May isa dita apo ni Senador Grace po ni JB Ejercito gagayem keng kamsat Senate ada impila da nga Senate ni pay apo Chis Escudero digiti nangi pakita na po iti suportada iti biyang ti transportasyon tapnon ti kasda saan pay laing kumaapo nga may patungpal ti pan naka face out digitoy nga nasao nga traditional jeepneys gaputa dakes ti epektuna kang runan na kariri operators ken drivers ken uray iti publiko. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique.
Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki kan babae. Shorts, t-shirts kan blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae kas tamiten digiti ladies sandals kan sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries kan bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tuloy po ti intay panagpipinadama giti deto nga aldaw iti programa ti damdamag ni Berto. Diti kumprontasyon panang kumpronta po ni Apo Senador Amy Marcos diti senadura tayo diti probinsya ti Ilocos Norte gagiyem ken Kabsata iti biyang apo ti defense wenno depensa ti biyang ti dito ket pakasingnan tayo Northern Luzon ti pagsasaritan ditoy kinumpronta po ni Senate Foreign Relations Committee Chairperson Amy Marcos idi kalman Marso 1 ti report nga adda digiti may patakder nga Enhanced Defense Cooperation Agreement EDCA iti Northern Luzon dito yan tayo nga asideg ti Taiwan Strait gigigem kay kabsat dito balikas ni Senator Marcos are we talking about the escalating tension in the Taiwan Strait as the number one issue digiti sa lunsod ni Marcos iti Senate briefing iti baro nga EDCA sites kunapay ni Marcos nga datalo nga EDCA sites nga may patakder nga medyo Cagayan may sapay J. Isabela ken sabali pay J. Sambales it clearly indicates that it is in the first time in the Taiwan attacks that are projected. Is that correct? Kuna ni Marcos ken ni Defense Officer in Charge Carlito Galvez Jr. gagayem kay Kamsat kasungbat insungbat ni Galvez nga agtultuloy pa laeng nga mapagsasaritaan dagiti lugar no sa dinno nga maipan dagiti EDCA sites kuna ni Galvez gagayem kay Kamsat we might change the locations depending on the agreement that we are having in the security sector. Iti saludsudan damit iti no sa dinno iti Northern Luzon ti maysa kadigdupat nga EDCA sites adati sungbat da nga unidentified locations gigiyem kay Kamsat kagiddan deto nga diskusyon na ti baro nga EDCA sites kinuna ni Galvez ket agpayso nga naibaga nga digiti numero nga mainayon wenno bilang digiti mainayon nga sites mainay giti deto digiti lugar nga kinunana ket masursurot iti criteria diti umiso nga criteria ken ditoy nga adda upat nga mayuswat nga balikatan exercises saan met nga naragsakan ni Marcos idi nagbalin nga palawag ti Defense Secretary gagihim kay Kamsat adati balikas ket nagsip na po ba tayo hindi na yung territorial integrity kundi yung escalation ti tension ti Taiwan Straits at ti tumtumbukin tayo kun ti senador saan met nga nakasungbat ni Marcos iti detoy nga saludsod ni Marcos gagayem ken Kamsat iti sumet lang panagdingeg ilaluwag pa iti Cagayan Governor Manuel Mamba nga ti panang kontrana iti panakaitakder ti EDCA site iti mismo nga probinsyada kuna ni Mamba nga makaumanayen ti tulong ti Armed Forces of the Philippines no adda iti kalamidad please do not ram into our throats what is not acceptable to us because binubula lang po tayo hindi na totoo ito kuna ni Mamba gagayem kay Kamsat dating amoyo detoy po ti may sakaditi delikado ditoy adda tensyon ti nagbetan ti China ken ti Taiwan ket no gipatpatakder ka ti kakasta amangan ta pagarupen na po ti Taiwan ti biyang ti China nga isagsagana am ti mabalin nga ya atake na tapnon ti kasta agdarangtay
digitay kontrakin ko na kasko mati Amerika gagayim kay kamsat tapnon suplain dati anyaman niya adang ni China against Taiwan. Di ba yung Taiwan, ibilbilang ni China nga paset na, gagayim kayong kaabsat, nga dito ibilang na nga renegade province. So narigat ti mag-isaw-saw. Malagip yung apo, ada interview, kiti may isang lawyer iji Amerika, ni apo abogado Arnedo Valera, isakbay ti panagtugaw, ti presidente, ti pagilyante nga Pilipinas, saan nga nasken, kunana, nga adda di kiti agrimento, nga sirken ti agtugaw a presidente mainaig iti puwersa or gubat no diket nasken nga ti asikaswen ti agtugaw a presidente ket detay relasyon pang ekonomiya iti anyaman na nasyon maski China, maski Saudi Arabia, maski Amerika or anyaman amuyo adu di kiti nasyones nga anti-Americans gigiyem kay kamsat adu met di kiti nasyones nga pro-Americans gigiyem kay kamsat so nga no adda ka man iti sa antay adda ka iti pro awan ti dakdakamaten kasi ti kapanunutan di abogado ni abogado Arnedo Valera di makainuman tayo nga diskutirem may panggep iti puwersa militar no diket ti diskutirem may panggep iti pang-ekonomiya no kasano nga sumrek ni kastoy nga nasyon dito itapno may negosyo no kasano nga sumrek ti katulagan ni pagilyante nga Pilipinas tapno akomodar dapat ti adado nga OFWs yun yung mga or mangiserrek di kita nasyon na kasano kuma di kita nagbani na biyahe ti presidente nga ibagada balaigi gaputado di kita na ikariapo nga negosyo or pangwartaan nga mabali namang paduras ti ekonomiya. Yan yung punto. Gigiyem kahabsat. Ket no adda di kita kakastoya po. Dito ti makitak nga punto ni Senadora Marcos gigiyem kahabsat. Kita nyo dito dito balikas ni Apo Senador Marcos. What is our fight with Taiwan? What is our fight with Taiwan? I don't understand. So why are we doing all the military exercises in northern Luzon? A stone's throw or at least a boat ride away from Taiwan. Kinuna ni Marcos. Anat problema tayo iti Taiwan? Anat gura tayo iti anat gubat tayo iti Taiwan? Iti gagihim kayong kaamsat. Dito may isa ka iti may sapay ka iti punto ni Marcos. Nagbaliw ka din ti tayo? Ti turong tayo? Saanan nga ti panaki balubal tayo iti West Philippine Sea no diket ti Taiwanen ti attention tayo yun yung mga yan yung gagiyem kay amsat nagbali na po nga but siguro ba mga to nga digitoy kaano nga na plano under the new administration ti pan nakaplano digitoy nga EDCA sites or the past administration yan yung tanong kitain niyo apo no kas pagarigan amo tayo nga during the administration of the former President Rodrigo Roa Duterte, medyo parang malapit siya sa China. Gigiyem kamsat. Then, medyo tagilid siya or na nga pabor itibiyang ti Amerika. Gigiyem kayong kamsat. So, amuin tayo, kailan ba yung pagkaplano ng mga EDCA sites na to? Gagihim kayong kamsat. Naplano ka dito during the administration of Duterte or iti agdamang administrasyon. Yan yung mga dapat ikonsidera or kitain tayo gagayim kayong kamsat no kas pagarigan. Kukwestiyonin na po dito senador tayo from Ilocos Norte ni Apo former Governor Amy Marcos no apay nga digituyen apo ti agbalbalin nga sites pakiramanan ti Northern Luzon, we have Cagayan, saan pa ba yung isa? Zambales, gigiyem kaabsat, but ni Governor Mamba, iti Cagayan, no when ken mabalin di nakayat nga dead ka sites po iti probinsyada saan yung ipatilmon iti karabukubmi ti saan mi nga matilmon kunana gagiyem ken kaabsat. So pati suna against together with the Senator Amy Marcos gagayem kabsat. Medyo delikado yung mga ganito delikado. Hanga basta-basta gagayem kay kabsat digito nga nga addang gagayem kay kabsat nga mabalin nga pagpiggadan ti si Bubukel Pagilian. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti dating aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dahil iti bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes, agyaman kam tinkay panagbuya.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno no saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't daytoy panagdaldalos, tingiwan tayo, digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalem. Tapno agtalineed, nga nadalos, tibibig tayo, ket maliklikan tayo, ti anyaman nga infeksyon, sanlay nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ken panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo'y dinagasat nga malim ti Huwebes yo, bueno Huwebes tay amin na sampada. Petsa 2 di bulan ti Marso 2023. Maribo di ENR Online, may danon maning ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa, Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi ti panakaibasa ti sabali manen nga surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinaya. Tinangipatulod iti deti nga surat. Ngem kasangwanan nga intay arugyan nga isalaysay wenno ibasa ti linaon ti surat agyaman tayo kada iti sumaganan.
Pagyamanan tayo ni Mr. Victorino Pascua, manipod di Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, the TMT Construction Company, the 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo by di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawag Street, babayan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo, iti Cherylyn's Crispy Chicharon. Babayan ka na Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Vallador, manibod Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo di John Floor Apartment, di Barangay 50 Butong. Babayan ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken Mrs. Florentina Dadula Fiesta, di Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ken maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dahito yan tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kahit may pakamugagayim keng kakabsat nga nang rugin deto'y Blue House Beach Resort Promo Bonanza nga nang rugi di kalman nagpatinggi di Mayo 31. Amin apo nga mapan agakupar agupa kadagiti cottages ti Blue House Beach Resort may kang kayo iti raffle coupon no sangapulo kayo nagkukuyog sangapulo al raffle coupon timated ka na kayo.
Pilapan nyo apo di raffle coupon sa kaya titinag yun iti stab na iti tambyulo. Kadalawas nga damaramid nga draw para iti weekly draw ti Blue House Promo Bonanza. Gagiyim ken kamsa ta pangabakan nyo kari sumagana da pa premyo. First, second, ken third prize, mga bagda po iti imported canned goods. At dapay sa nga pulo nga consolation prizes nga umawat iti sag to 200 pesos. Ken DJ mid-draw, gagiyim ken kabsat iti katingaan dito nga promo, adan to cash prizes nga 5,000 pesos ti first prize, 3,000 pesos ti second prize, ken 1,000 pesos ti third prize. At danto pa'y maangay apo nga digiti pa ay ayam nga kasi titin na rayan when no marathon iti higit ti baybay pakaramanan na po ti drinking beer, drinking soft drinks, tagubwar nga pangabakan nyo pa'y kaditi kakadakkela pa premyo. Kastantuman na po into numayuswat tinindaklan nga grand draw. Dagiti premyo nga atiwen nyo gagingim kaabsat 10,000 ti first prize, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos, ken adu nga consolation prizes manibod kada Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat nga agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Surat nga di padayawan, nga ibasa iti daytoy nga malem, ket surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kenayat. Ti maysa nga pagayam nga kayat na ti paawagan iti naga na Sabina iti tangatang. Ay saguda iti surat ni Sabina, tinapalabas ko, Manong Robert. Nagasap nga malemyo, patpatgek ken padak nga guyguya dumdumngeg iti deti nga programa. Kang runan na ken ka pagayam ko Robert, ken gastamit ten ti co-pilot mo. At tuyak met ita nga umay, iti deti nga programa. Tapno idasar ko, tinapalabas ko. Nagtaod kami iti na kurapay nga pamilya. Dua kami nga anak. Dua kami nga agpada nga babae. Siya tininauna, ken ti adingek aniligaya. Adayo basit ti baet mi nga agkabsat, manong ko ta upat atawen ti baet ti. Wenno baet ti panakayanak mi, babaen kaditi wenno ti inami. Gapoy ti rigat ti biyag, kabsat ko. Sublianan ta, de di pasamak. Nga jak to pulos kalipatan. Nga isuti nang itunda ti indak isisina. Wenno ya adayo, kadagiti kapamilya ka. Dititawen ko nga 20, ditoy nga naatake ti amak. Wen kapsa, naatake, gapo iti high blood. Dakkel ti nagbalin nga epekto keng kuana, ti pan nakaatake na gaputa. Kay kunada nga natay ti kabudwa ti bagina. Saan na nga may kunail, ti aking kanigid nga paset ti bagina. Bimasit ti takyag na iti kanigid. Pakairamanan, ti sakan na. Gapo iti detoy kas inauna nga anak. Siyak nga rod, tinatirtiran niya nagpanunot no kasano nga may sakad ti biyag. Sa nga pulo kitinem titawin ni di, tikapsat ko nga niligaya. Dito'y nga nagdesisyonak manong ko, nga mapan makigasang-gasang, iti sabali a pagilyan.
When no tayo kunatayo nga agbalinak nga overseas Filipino worker. Dito'y nga, nasakit man tinakip. Nga da kanya kung nuriknak nga pumanaw gabi di sitwasyon ti amak. Ken ti mabalin nga yaadayok. Iti lalaki nga inaklon ko ti ayat na. Iti ababa nga panao at daan ako ni di iti novyo. When no boyfriend nga kuna di English. Dahil ito'y ket ni Ruhel. Saan nga umanamong ni Ruhel iti damok kay singasing ketwa na dito. Kaya kunana, aramiden na amin na kabalinan na nga makatulong ka na kami. Lakit di umanamong akon nga kalaysa kami. Ngayon kinunak na saan? Saan nga mabalin nga ipustak ti masakbayan? When no masakbayan ti pamilya, kang runan na iti kapsat ko. Babae niti, panangnamnama kiti agbalin nga asawa. When no ikak ti responsibilidad nga pakainaigan ti sibuk nilang pamilya. Mano? Dahil tatitakder ko. Saan nga rood nga nakabalinan ni Ruhel nga binalbaliwan ti desisyon mo? Ngayon pinagkarinak nga uriaddaak iti sa baling nga nasyon, bueno sa baling nga lugar. Ket isukit isunto kumalagta ka no, ti lalaki iti biyag. Bueno, day tamet iti, at day iti kapanunutak. Nga no saan nga nakauna, ket isumet tikit daw kung kitwa na nga ure agin nagdayo kami. Ket asidik tulad ako matirik na, titunggal may sa kana kami. Gaputa, na ipatapat ti pamatig, na ikadena ti puso na ken iti puso. Tapnong ka rin masangwanan nga aldaw, da kamin tumet na. Pinagbalin ko pa'y nga kariking kwa na nga saan laing nga pare ti pamilya. Ti arami di ka pa nagsakripisyo. No di ket parang tupay, iti masakbayan ni. Namin kitagpada kami meta nagtaod, iti nakurapay a pamilya, kapsat ko. Papeles nga sa pulang. Kaasi ni Apo Dios, sana nga nagbayag, napanakon iti sa bali nga nasyon. Dayta ket ti nalawa a disyerto ti Saudi Arabia. When mano, sadya iti available iti nga ayan iti mabalin niya ag trabaho kas ag tagibalay. Ket kapsa ti agpinakada kami ken ni Ruhel. Kastoy ti nagbalin nga kariti tunggal may sa kana kami. Umadayo akman, si kantulat na ti ayayatek. Umadayo akman, kasladda kan tulat na ipisipay ko. Kasladda kan tulat na nga mangpalpalagip ken mangidardarira gitayat mo. Sapay kumatan balik kami kasalaan niya. Apay ket din nga saan. Kamuta kalikagong mo ti papanagtrabaho iti sa bali nga nasyon katno may sakad mo ti biyagyo. Gaputa patpatgin ka unay-unay. Namnamaik ti ka rin. Namnamaik ti ka rin nga saan nagtuko nga isulat. Panang pasingked na. Inangaw kumet ket kastoy ti balikas ko. Siyakit di ati rumbeng nga iten mo ti panang namnamak iti daytaket ka rin. Nga minubing kang imiti siya. Ado di dinasdaaw no apay nga datati. Naging nayat. Ket allo atawin ti bayad na. Mabalin na makakita kang tuti ubing imiti siya. Ket isupat nak bayad ti kantakit sa bali nga na siya. Kinunak nga medyo inisen. Tsak to nga namin pena. Inauna ka natin siya. Sikat tinapiling ayatek ket. Idatag ko di sangwa ng tinadayag na. Sikat ti kayat ko nga agbalin niya asawa. Sikat ti kayat ko nga agbalin to nga ina. Ina digiti agbalin niya anak na. Ay ayating kaunay sa pina. Sakay ko matakas na kami. Ururayin ka. Ururayin ti pa nagsublim ket sapay tayo ka rin. Ngayon ti pa nagawin mo ket saan kanto nagsublim mo madayo pa. Tapnon ti kasta, agtipon tanton ken nagbalin tanton na may mesa. Balikas ni Ruhel,
Banag nga nakaayaywa ken kasla, nagbalin nga inspirasyon ko. Iti papan ko panagsakripisyo, iti adayo a lugar, Manong Robert. Nakadano naknaro diti lugar dagiti Arabo. Ti makuna nga nalawa a disyerto. Dagiti amok Manong Robert ket wenno ti amok a lalaki ket maysa nga mga opisina iti airpuerto. Idinto nga ti babae ket adda dagiti kasla negosyo da no pay limitado ti garaw ti babae iti Saudi Arabia. Nagbalinmet nga nasaya at digito nga amok ngem adda laing rigrigat ti trabaho. Ngamin kabsat opat dagiti anak da. Kayat na sa wen innem da amin nga iserbiak. Nalawat ti balay da. Nasken nga dalusak. Nasken nga isaganak dagiti kasapulan da wenno kang runaanen iti makan. Dito'y nga nasursurok dagiti amin nga inpatrabaho da gapu iti kalikagom ko nga dumuras ti biag ni. Gapu iti kalikagom ko nga masaranay ko ti amak nga nagbali na biktima ti pannakaatake, Manong Robert. Ket kang runaan na saan niya problema ti inak. Kastapay ti panangisakad ko ti panagadal ti kabsat ko aniligaya, Manong Robert. Balin nga narigat unay kanyak dagiti trabaho. Kastapay kabsat nga parigaten nak unay ti iliw ko. Kadagiti naganak kanyak. Ti kabsat ko aburidek aniligaya. Kang ronan na ti kayanayat ko ani Ruhel. Wen Manong Robert. Tay kunada nga homesick. Uri no maladawak idi nga maturog iti rabi adadapay nga maladawak. Nga mangalay iti ridek, gapo iti pa ng pangpanunot ko, kadag iti patpatig ko iti biyag, kang ronan na kin ni Ruhel. Pagpian na kadag iti agundaway, adan ti makungkuna nga cellphone. Ngem limitarandak digiti amok nga mangusar iti cellphone. Sako lang mausar detoy no kasta nga malpasen ti trabaho. Naanos nga madays istriktuda aglalo ti babae, Manong Robert. Sana kayat niya darig iti irap-rapin mo no, ada ti trab-trabakwem. Oray ti panagdalus laeng wenno panaglaba. Pakairamanan nindita ti panagluto. Ngamin kayat na ket perfecto nga perfecto nga mas malpas dagiti paobrada ken ka. Adamit digiti gundaway nga naragsak ken makisarsarita no pay English ti pan nakisarita na. Ngamin professional manong ta nakapagturpos detoy. Ket dita nga uray saan ka nagturpos ket marigata na kaag Ingles. Ipasaksak ko metlata. Adda digiti gundaway nga katawaan nak wenno paulit na no anya ti imbaga. Aglalo no saan nyo umiso ti grammar wenno pa nag-Ingles ko. Dito'y nga dumawatak to ti dispensa ken kuana gaputa. Rumbeng ko mga maawatan nak saan ka nagturpos. Saan ka nakalimpas iti high school, Manong Robert. Gaputa, nakurapay nga ruti pa nagbiag ni. Ngem may salaeng ti kalikagom ti inak ken ti amakidi. Isu ti pan nakaturpos ti kabsat ko aniligaya. Ketap no matunuyan deta ken saan da nga papaay. May sa deta kadagiti nangidurun kanya. Tap no umayak iti napan wenno umayak iti dito yung lugar di Saudi Arabia. Nagbalinmet nga na ornos ti pamilya sikot kadag di badlas yung tao. Nakatulong ka talaga.
naglabas di iti aldaw bulan Vancouver. Idita tawagan na ti ligaya masansan kanulat na ti panagatake ti amak. Ito na duma, uri rabrabi iti taray na iti ospital. Dito'y kabsat nga insingasing na nga mangipaayak iti kwarta tapno ti kastaket. Ag installment da iti motor nga aramidin da nga tricycle. Tapnon adda ti masansan wenno masindadaan nga pangiluganan da ken itata. Basta nga agatake. Numuna ko na ti kabsat ko ta ure kanu ti inakket kasla ti mao den ti nervyos na. Banag nga nakakumigumak unay. Encourage niya ron kini kabsat ko aligaya nga mangala kami wenno mangala da iti installment nga motor. Tapno da masindadaan nga pagluganan mo kas pagaringan. Gapuno saan kami met unay nga aggandayo kada Rohel. Tinawagak met ni Rohel. Ket kastoy digiti balikas ko king kuana. Kanya ti trabaho kita dita. Tiga di may laing itutulong mo kadig tinagandag king kay ti paragtalo. Rohel, when wag ti sabali. Mo apay ket ti agtalo. Makmaksetin ti kudil ko amanganta. Sanak dun na kaya sumampit ka. Aglalo itagit. Limawa ti awat ti tatang na talo. Kadagduma ket awam met ti panangdan iti kadwa agtalo. Sunga. Siya ko na da kami nga agama. Ngamin, adda tinagbalin nga kindaw ni ligaya nga kapsat ko. Anya dayta? Kinunana. Kaya adda tinagibari ti motor, pagbalinin da nga tricycle, o rin installment. Napanunod ko nga ron nga, for hire laingan na nga tricycle, di alain pa. May pasada pa. So kaya't mo kuma, sikan ati, agbalin nga driver da, anusang ringin da ka titingnan ni Rapiwan ng parbahon lukas na nagatakin ni tata. When met madamdamag kung nga masansan ti pa nagatakin na. Kataray ka no kelkelin ti ulit sana makaangis. Magriring da ka digiti karumatay na tricycle na tatlo. Mapantaiban iti hospital ayan tinukot na magtaptaming tinman. Kaya't mo ka dinugwa. Mas magarigan na tanto ti mauno ko. Pawita kiti pag-down si kanton ti driver apekit din niya saan basta no sikat yung kit daw awat ti saan gamin kat ay ayating kaunay sa tinga hindi takamanin mga doon dapekit ti sa bali din na ng paspasyaren awan si kamet awat ti turay siya simuna na babae ngayon karika mangsukat kay kulitibiyang mo si kalain mo kinatik sa mina. O sige. Bayam ta, tawagak to nga rin niligaya ito nubigat ta. Danto ti kwanta, mapadapat daw. Inkanto ko yung ginita, tapno damay mangimaneho, idalanda nga motorsiklo. Alright, expert ka ba din, panagmotor. Then expert ako ano panagmotor, ang moment data. Sa bali manin nga motor, ti bagbagam. Bakit di kabutbuting ko kayo ka? Mahilig ka unay nga agmotor. Mahilig nga agmotor. Kitagmotor iti ko kinunak nga inya nga sa nagkatawa. Nagkatawa met ti ayatek nga ni Rohel. Namin sanggo nga ilibak mano nga sakbay. Nagmayak dito Saudi Arabia. Namin adon nga insukok ti kinababae. Iti ayatek nga ni Rohel. Paano Rohel na? No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Iti naragsak na panagbibuya da Mardanog ni Romel Coronda Macasio, ni Ma'am Elis Tamayo, ken ni friend Chica Guillermo Danog iti Banna, Ilocos Norte. Kita kaya amin na po nga naka-tune in ini programa tayo tinapanatas. Agyaman tayo pa'y kaninisyong gumagana ni Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 sa Flores Street, Lawag City. Thank you very much to the TMT Construction Company, the 48A Kabungaan, North Lawag City, babangin Honorable Telvin Tapawan. Tipugad Lawin, Carbas Airport Service Center, in Balintawag Street, Lawag City, babayan kan Engineer Dale Jose. Ma'am Elis Tamayo, in Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Calicinao, in Barcelona, Spain. The John Floor Apartment, in Barangay 50 Butong, Ciudad Tilawag, babayan kan Mr. Aurelio Fiesta Jr., kan Mrs. Florentina Dadula Fiesta, in Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Ini Cherry Lyn's Crispy Chicharon nga mag-aatang ini ground floor di San Nicolas Public Market, babay ka na Mr. Henry Valledor kani Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor di Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Mr. Victorino Pascua di Honolulu, Hawaii. Kaya nagyaman tayo po iti Blue House Beach Resort. Kaya nag-iswat ininindaklan nga pa-promo nga pangabakan nyo karina makatakil ang pa-premium. Awan sa baling aramidin nyo, mapanlaing ang upa, bukupar, kanini cottages, di Blue House Beach Resort. Ken mengkan kayo apo ti raffle coupons nga mangitin ti tiyan sayo mga baka karina kakatakil ang pa-premium. Tinasursurok kasit ngayon makalawas Manong Robert. En patulog kun ti kantidad
Para di down payment ti kalikagom, diligaya nga ading ko nga madanday di tricycle, wenno motorsiklo nga agbali na tricycle. Ngamin gunam-gunam ko king kuana nga, pakuyog da, iti kaya net ko nga ni Ruhel, iti panda ba ng iruwar iti, nasa nga tricycle, wenno motorsiklo. Dayta nga rod tinaaramid, Manu Robert. Eng karikpay kadakwada nga, no sana makaumanay, ti kaspagarigan mapasadaan to ni Ruhel, para iti binula na pagtinag ti motor ket siyakton ti mangnayo. Binilbilin ko ti kabsat ko nga imaniher na nga nasaya at ti tricycle. Ta makatulong iti biyag pakaramanan nen iti kaadda ti masindadaan nga usarenda no kaspagarigan may panti amak iti ospital. Saan nga nagbalin nga nalakakanyak ti panangibaklay ko karigidi nga responsibilidad ti pagbiag pakaramanan nen ti panagadal ti kabsat ko aniligaya Manong Robert. Inimalpasan ti tricycle, manong ko. Dito'y nga nagtawag kanyak ti kapsat ko nga niligaya. Manang nalpasan ti tricycle. Napintas ti napaaramid nga sidecar. Talaga nga napanbinantayan no kanayon na pang sarungkaran ni Ruhel. Iso nga kanayon ti mapamangkit kita. Nakaumanay ka dinat lang ti kwarta nga intet ko keng ka para ka DJ sidecar. Sa ludsud ko, win manang ada sobrana nga dandani 2,000. Ngem ang angawin na kami ni Ruhel nga pang sibug minto kanuno umuna nga aldaw ti pasada. Ay kastayan. O sige, no anyan to ti pakaigatangan na nga mabalin nyo ang pagsasanguan. Ay abang to ni Ruhel ta mapangkay agkatang. Agsasango kay ito nga ron. When manang, naplano pa ikit na ni Ruhel, ti gatangin ni nga may sagana. Anya tinaplano na. Ado ka nga pansit, tapno ti kasta, long life ti lugan, ken mayaban ti ado nga karungba, tapno ado ti pasahero na. Kaya taman ti pamati na sa agkat katawa. Basta ya, gayam, bantayam ni Ruhel Bantayam ni Ruhel ading ko. Amangan no, makakita iti sa balik iti sukat na. Taltalken tayo sa atin to iti pasaktan na. Ipatay ko lakit di ading no. Mapukaw ko ni Ruhel. Ay ayati kunay. Kinunak. Nagbalinak nga open iti kabsat ko gabuta. Ure di kiti naganak kanya kitamuda no anya ti. Di kanda ti relasyon mi ken ni Ruhel. Talaga nga si Kamana nga. Tiltilad ti ibagbaga. Saan nasingpet sa amin? Amet nga kasla ka dito sa bali nga lalaki. Ngimamom, siguro ti kinasingpet na may sadeta nga mangtukay iti break na ti babae saan ka di mana. When nga rut ading isuti naka inlabak keng kuana nga oren when inauna akiti talo atawin ket. Talaga nga isuti naklungko ta mariknak nga nasingpet. At damit ti di kapatada nga gray-rayo kanya kagim. Adumet ti bisyo da. Ag sigarilyo kada manginom da ken nalabid daw no nalaing da nga sumarsarita ken patcheck nga no nalaing da nga sumarsarita kabalinan da nga sarsaritaan ti babae nga kaskada tayo kaskada ta. Wen nga rod. Sige manang. Kaya nga rod na numapan ng tualayan ti sidecar ket first time na agpasada maluton ton di kiti kayat na nga magatang. Tapno isunto ti pagsasanguan kas sibuk ti lugang ken mapantukan no pawarisan wenno pabendisaran ken ni Apo Padi. Ti franchise gaya nalpas ka ni alis to kanumit lang manang ta basit nga no ti lugan dito ili tayo so nga alis to ti Sangguniang Bayan na mga probar ka iti maipatrabaho ka na kuada prangkesa na irugi pa ikit din nga napan nagala ka iti papeles ni Mang Ruhel. Sige. Agyaman kayo kay ni Ruhel. Kit no agpasadan ton, naglagi pa mga itit ti porsyento na, wino pan nakabagi na.
Isu ati mang tin manang, ti pan nakabagi tayo tited na, kit ibati na ti kukwa na. Ay kastaya, ay winggayam, sige nga ron. O sige, pakaamandak to, no, malpas aminin. Kinunak manong Robert, kit nagpinakada kami ni ti kabsat ko. Nagbali na ka naragsak ngamin, kit kasla ka pamilya min tulatan ni Rohel. Gapu iti naldaw-aldaw nga panangipasada na iti tricycle. Ken adda masindadaan nga tawagan daw wenno ayabanda no kasta nga maipan iti ospital ti amak wenno ti inak manong Robert. Naglabas ti aldaw. Nairugin ti pan nakaipasada ti naghatang nga tricycle. Ken mang service kada tatang wenno ni nanang no maipanday ti doktor manong Robert. Tunggal tawagak ni Rohel awang met ti reklamo na. Naragsakit di detoy. Agyaman to siya ti pinilim nga driver yo Kinunanay ti may nga itatawag ko. Sino kumapit ti alan mi, alangan ng mga alak ti sa balik, adda kamit niya makaamo. When angem, saan met na yung agungit da, tatanggin ni nanang mo, gabuta, saan ka na makatulong? Maragsakan kit din ni tatang ti ma porsyento, when numabingay ko iti panagpasada, maitulong keng kuana ken, maitandan iti, mangtulong keng kuana iti talong ken bangkag. So nga, kaya tandamet. No pagid di mapanagi-deliver ni nanang kaditi maburas da nga natin akit siya kun ti mangilugang keng kuana. Nasehat nga rod no kasta. Agan anus ka Rohel an anusang biyag ko ta barbaring no. So, maya at tumit laing ti panagbiag. When an anusak ngimte ko na ka no agawid kanton. Sang kanton nga agsubli dita. Ipasnek kunton ti agpasada para kadataken. Makatulong ak met iti pamilyam tapno saan tanton nga ginad dayo. Mailiw ak unahin keng kasabina. Kinunana, dito'y nga kasla natukay tiriknak iti balikas ni Rohel. Ket inkarik nga, numalpas si talo atawin na kontrata, saan ako na agsubli. Ket pagustuak ton ti kalikagom na nga agtipon kamin, kas agasawa, manong Robert. Wenno iliw ko kadiri na pategi ti biyag ko. Nagbalin nga liwliwak ti masansan nga panagtinawag mi ken ni Rohel. Ken ti panangipadamag na nga napintas ti pasada. Wenno dakkel met ti maitulong na ti kaadda ti tricycle nga pasada na. Nupay adda basi ta mabati kadagiti naganak kanyak ken ti kabsat ko gaputa addamet ti binulan nga tinnagan mi. Napipialayengen kinungkunak ta masapulan na ti bayad na. Uray no utang mino installment detoy. Nagbalin met nga natalugod ti panagrik na kiti kabsat ko iti panagadal na. Ngamin tunggal tinawag kami kastoy di kiti balikas ko keng kuana manong Robert. Sesaya atin ti panagadal mo ading ko Sapay ta makalpas kanton no agawidak dita. Adda karik ken ni Rohel nga sana ton nga agsubli makaturpos kalakit di. Kaya't na ngamin nga agkalay sa kamin ton, no, agkasar kamin ton. Ken kunana nga ipasnek ka na kanot agpasada tapno makatulong ka da tayo. No kas pagariga naglalo ka da kami no agasawa kamin ton. Laglagi pem nga si kalayangin ti pangnamnamaan. No makaturpos ka ket maddaan ka ti trabaho, ituloy mo to ti responsibilidad ko ta tintumet ten responsibilidad ko ket ti biyag mi nga agasawa. Tandaan kumadeta na ading ko. Agkarkarimet akanayon niligaya, manong Robert. Ken iti namin wenno kastoy digiti balikas na. Awan ti problema manang, saan ka maladaw nga sumreg iti pagadalan, saan ak meta maladaw nga agawid tapno maistimar ko ni tatang ken ni nanang. Ngaming ket
ni Manong Rohelen ti pagluganan ti numapanak sa nagawidak umay nakbeten sukunin iti pagadalan. Agplete akno dadumang imkunana nga saanin ta kukuha tayo kanumet ti tricycle ken tapno makatulong met para iti nasapsapa nga kaadda ti mangistimar ken ni tatang. So nga maragragsakan ako unay. Nakasingsingpet nga talaga ni Manong Rohel mana. Balikas na. Alawen. Agan anos kayo di yu pakpakitaan iti saan nga nasayat ni Rohel tapno saan nga agpauyo. Narigaten no mapagpauyuyo. Amangan ta di na kayat agpasada. Saan siguro nga agpauyo. Katawa ket di akatawa umay agyapunte. Ala sige. Sige nga rudeng ket no makita nakmanin ti amok nga makisarsarita iti telepono ket agungit tumanen. Apay na ungit ti amom. Saan met nga naungit ngem istrikto? Saan na kayat nga dati mangis isturbo ken kano? Adati trabahuem. Aglalo ti amok nga babae. Saan nya bali ti amok nga lalaki ta? Saan na kunay nga masangsango ta? Mapangaro diti opisina na ket no agawid. Agdiretso met ten nya agina na. Alpas nga mangan, sumrekdan iti kwarto da. Dagiti lang nga, upat nga anak data, medyo naalikutik di buridek. Apay, ubram pa'y digiti ubing, wen ading kasta dito Obram amin, agtagibalay, agaywan, ken adu nga sabsabali pa'y. So nga narigat dito Dito nga pakabadasak, ket jak kayat nga mapadasam. Jak kayat nga may kaagrigat dito Isu nga, ipasnek mo ti ada-adal, ligaya ading ko. Kasama na tuloy-tuloy tayong ibasa, dito surat ni pagayam tayo Sabina, agyaman tayo karito sumaganad. Agyaman tayo iti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Manangrugin apo iti dakkel nga promo da iti Blue House Beach Resort. Awan sa bali nga ramiden yun, o diti mapan agupa ka diti cottages. Tunggal may sa kada kayo, nga mapanagupa may kan iti raffle coupon. Pilaapan nyo ti raffle coupon, babenti pa ng isurat tinagan, address, telephone number, ken pirma, ket ti stab na iti nagyo iti tambyulo. Numapagasatan niya mabunot ti stab ti raffle coupon nyo, mangabak kayo kaditi pa premyo. Iti weekly draw, ada mangabak iti talo nga first, second, ken third prize, kadagiti imported canned goods. Kastapay nga da sa nga pulo nga mabunot nga stab nga mangabak iti sagdudwagasot a pisos. Iti katingaan ti promo, adan to ti mayuswat nga draw nga pangabakan nyo iti dakkel nga cash prize. 5,000 ti first prize, 3,000 ti second prize, 1,000 ti third prize ken adupay nga surprise nga regalo. Iti grand draw dakdakkel manen na pa premyo. Sa nga 10,000 a pisos ti mangabak iti first prize. 7,000 a pisos ti second prize, ken 3,000 a pisos ti third prize, pakarimanan diti surprise gifts, manipod kaditi agtagikwa. Adan tupay diti maangay nga paayayam nga kasi ti tag-ubwar, marathon, drinking beer, ken drinking soft drinks. Nga pangabakan nyo kaditi dadakkel pa premyo, manipod kada Mr. Rex Sibuyat, kastameten ken ni Mrs. Nancy Buyat nga agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo ti bagiyo kakabsat, ket ketyo nagpa-doktor, when nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Agyaman tayo pa ti TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, ipaay ka na kayo ti TMT Construction Company, ti nababa a presyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat yung ipasdek, babaeng ken Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, nga matmatunan ni Engineer Neil Jose, adaan ka diti kakalaing nga aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Maraming salamat iti June Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Cherry Lynch Crispy Chicheron, nga magatang iti ground floor, ti San Nicolas Public Market.
Naimas narasi at chichiron pakiramanan digiti naimas pa nga sa bali a putahe magatang digiti di Cherylins Crispy Chichiron ngamat matunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much pa ken ni Mr. Victorino Pasqua iti Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Nagbalin nga rin nga na anayas ti kaadda kiti balasyo tao, Manong Robert. Nagbalin nga inspirasyon ko, ti kayanayat ko nga ni Ruhel. Kastamit ten, ti kabsat ko aniligaya. Nga iso ti mabalin nga pangnamnamaak no, makitipon aktong ken ni Ruhel. Amang ituloy ti responsibilidad ko kariti naganak kada kami. Ngamin, inararapaap ko nga makastrekto ko maasigo di ti pagtrabahuan na. Ket isun tumitten ti maddaan ti responsibilidad. Tangamin kayat kun tumitten nga ipamaysa ti panagserbik kas asawa ni Ruhel nga kaya nayat ko Manong Robert. Kas daawanen di sumangbay nga alawig ti panagkunakiti. Ti amok ket adda ako niti pantok ni balaygi. Ngamin ket makitkitak ti naragsa ka sitwasyon ken kinanamay digiti kapamilya. Nupay adda akidi nga grigriga. Narigat niya talaga. Uri ka sa nun ti kabayag mo iti adayo a lugar, sumken ket sumken latta ti iliw iti lugar na kaya nakam. Kang runaan nan kadagiti napatigiti piyag mo. Ti kayan nayat ko nga ni Ruhel, ti masansan niya day ti panunot ko kadagiti nga alaldaw. Wen mano, malaglagip ko ti kanayon nga panangisingasing na, nga no agsubli akon di pagilya na Pilipinas, ket saan ako nagsubli pa iti balasyo tao, ket agtipon kaminton nga kas agasawa.
Impanamnamak met king kwa na deta. Namati ak nga, ini kaanuman ket dinak to isukat. Gapu iti kaadun di kiti naaramidak met, nga para ken kwa na kang runaan na, ini panang talik mi ngagbalin, nga driver ti tricycle mi, Manong Robert. Aldaw nga jak kuman kaya talagipin. Mano po? Aldaw nga jak kuman kayat nga pasantaken iti panunot ken rikna. Ngamin iti maysa nga aldaw, timawag ti kapsat ko nga niligaya. Saan ka kadi nga busy mana? Saan naging inanaak? Grabe mi dito eh. Aping hasla naliday ti busis mo, kumusta na tatangkin ni nana? Nasaya at damit. Aping harap nga kasla naliday ka, kumusta ti panagagal mo? Balikas ko. Nabayag sa ako na uray ti sumbat, niligaya. At naka di problema, kinunak kaputa, kasla di na maridiretso ti panagsarita na. At nadag sila problema kumana. Kinunanak it mangrugin nga agsangit. Wen mano, aan nga ti problema mo? Apay nga, agsangit ka. Manang pakawanin na ko ma. Apay nga pakawanin kaligaya, lawlawagim ti agsarita. Maburibura na ken mabanlugak dito'y pangasim sa anak ko mga ikad iti pagpampanunutan mo ng problema ating ko. Ragrag sa akin na ko ma. Manang, diyak mo no kasanong ay bagakting ka nito. Yamnas ka na maammo ang gabutawan di. Awan ti palimid ka dito ng talong tao. Anya ti kayat mo sa uhen. Adda ka din palimid mo kanyak, ano limlimid mo kanyak. Manang ko ang dadagsenak. Anya ti kunam ligaya. Kinunak nga kasla makapungtot Manong Robert gaputa. Kasla agburek ti darak nga nakangeg nga agdadagsen ti kapsat ko. Ti kapsat ko nga pangnamnamaak tapno ituloy nati. Responsibilidad ko karig tinaganak ka na kami. Apingin palubos mo ngagdadagsen ka. Asin no ti amati. Kinunak. Nga danda ni Jakon mayes nga ti sumarno abalikas ko. Pakawanin na mana. Nakalipat ak. When maawatak no nakalipat ka. Anya nga ti plano mit ha? Sa dino ti ayan ti lalaki. Deta ti problema mana. So nga piniling nga ipod mo nga nasapsapakin ka. Anya nga problema? Ti amati anday di saklunok manang ket. Di kaayan-ayat mo nga ni Rohel. Kasla nagtupak ti si Bubukel a langit kanya. Iniday di nga balikas ti kapsak ko. Agtagergera ko nga nakaigemi ti telepono ngem dinengeg ko di si Maruno. Kapalawag na. Nakalipat ka. Na-develop ti masansan niya pa nagpuypuyog ni. Ada nga mindig iti gundaway nga no. O may naksukunin iti eskwela. Saan kami pala yung agawit kita masyar kami. Ditimit ninyo diyak na igawit tirik na. Nainlabak tiniruhin manang. Pakawanin na kumaan. Naudi na pa nakadingig ko inibalik ka sa pakawanin. Inidep kong ti telepono, Manong Robert. Papagayam saan tayo nga may lipas ng ibasa diri surat ni Sabina. Anya ti agbalin, bunga ti pasama kiti nagpaitan. Daligaya kabsat na kinti kayan ayat na ani Rohel.
Endo nubigat, awisan ta kayo nga dumeg para di pa nakaituloy nga may basa dahil surat nga nakaipalaunan tinapalabas sa timbiyag kinaya ni pagayam tayo sa bina. Dahil nga rin tipagayam yun ni Robert de la Cruz. Ni Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Huwebes tayo amin sa kada papagayam, agyaman kantin kay panagluya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.